Antes de llegar a Ciudad del Carmen nos ocurrió algo inesperado. Los limpiaparabrisas se rompieron en medio de una lluvia intensa y tuvimos que improvisar con un cordón para poder ver el camino. Pero esa solución no duró mucho. Así que Francisco y yo terminamos jalando del cordón de un lado al otro manualmente, tratando de mantener la vista despejada. Por suerte, la tormenta no duró mucho y aunque nos llevamos una buena mojada, todo quedó como una anécdota divertida.